que tous les Grecs vous parlent par ma voix. Souffrez, que j'ose ici me flatter de leur choix. Et qu'à vos yeux, Seigneur, je montre quelque joie de voir le fils d'Achille et le vainqueur de Troie. Oui, comme ses exploits nous admirons beaucoup. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous. Et vous avez montré, par une heureuse audace, que le fils seul d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eut point fait, la Grèce, avec douleur, vous voit du sang troyen relever le malheur, et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom, seul, fait frémir nos veuves et nos filles. Et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne rende compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux, et la flamme à la main, les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense? Vous-même, de vos soins craignez la récompense, et que dans votre sein, ce serpent élevé ne vous finisse un jour de l'avoir conservé. Enfin, de tous les Grecs satisfaites l'envie, assurez leur vengeance, assurez votre vie. Perdez un ennemi d'autant plus dangereux qu'il s'essaiera sur vous à combattre contre eux. La Grèce en ma faveur est trop inquiétée. De soins plus importants, je l'ai cru agité, Seigneur. Et sur le nom de son ambassadeur, j'avais dans ses projets conçu plus de grandeur. Qui croirait en effet qu'une telle entreprise du fils d'Agamemnon mérita l'entremise? Qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, n'eût daigné conspirer que la mort d'un enfant. Mais à qui préfère-t-on que je le sacrifie? La Grèce a-t-elle encore quelque droit sur sa vie? Et seul, de tous les Grecs, ne m'est-il pas permis d'ordonner d'un captif que le sort m'a soumis? Oui, Seigneur. Lorsqu'au pied des murs fumants de Troie, les vainqueurs tout sanglants partagèrent leur proie, le sort, dont les arrêts furent alors suivis, fit tomber en mes mains Andromaque et son fils. Écube, près d'Ulysse, acheva sa misère. Cassandre, dans Argos, a suivi votre père. Sur eux, sur leurs captifs, ai-je étendu mes droits? Ai-je enfin disposé du fruit de leurs exploits? On craint qu'avec Hector, Troie, un jour, le relève. Son fils peut me ravir les jours que je lui laisse, Seigneur. Tant de prudence entraîne trop de soins. Je ne sais point prévoir les malheurs de si loin. Je songe quelle était autrefois cette ville, si superbe en rempart, en héros,
Et je regarde enfin quel fut le sort de Troie et quel est son destin. Je ne vois que des tours que la cendre a couvertes, un fleuve teint de sang, des campagnes désertes, un enfant dans les fers. Et je ne puis songer que Troie, en cet état, aspire à se venger. Ah, si du fils d'Hector la perte était jurée, pourquoi d'un an entier l'avons-nous différé? Dans le sein de Priam, n'a-t-on pu l'immoler? Sous tant de morts, sous Troie, il fallait l'accabler. Tout était juste alors. La vieillesse et l'enfance, en vain, sur leur faiblesse, appuyaient leur défense. La victoire et la nuit, plus cruelles que nous excitaient au meurtre et confondaient nos coups. Mon Kourouzo vaincu ne fut que trop sévère, mais que ma cruauté survive à ma colère, que malgré la pitié dont je me sens saisir, dans le sang d'un enfant, je me baigne à loisir. Non, Seigneur. Que les Grecs cherchent quel contrepoids, qu'ils poursuivent d'ailleurs ce qui reste de Troie. De mes inimitiés, le cours est achevé. L'Épire sauvera ce que Troie a sauvé. Seigneur, vous savez trop par quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector que l'on poursuit. Oui, les Grecs, sur le fils, persécutent le père. Il a par trop de sang acheté leur colère, ce n'est que dans le sien qu'elle peut expirer. Et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les. Non, non. J'y consens avec joie. Qu'ils cherchent dans les pires une seconde Troie. Qu'ils confondent leur haine et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre et celui des vaincus. Aussi bien, ce n'est pas la première injustice dont la Grèce d'Achille a payé le service. Hector en profita, Seigneur. Et quelques jours, son fils pourrait bien en profiter à son tour. Ainsi la Grèce en vous trouve un enfant rebelle. Et n'est-ce donc vaincu que pour dépendre d'elle? Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups. Ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur, peut m'être toujours cher. Je puis l'aimer sans être esclave de son père, et je saurais peut-être accorder quelques jours les soins de ma grandeur et ceux de mon amour. Vous pouvez cependant voir la fille d'Hélène, du sang qui vous unit, je sais, l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus. Et vous pourrez aux Grecs annoncer mon refus. L'autre fois, je vous donnais mon âme. Andromaque, Ravet. Me cherchiez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore
embrassés d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux. Mais il me faut tout perdre, et toujours par beaucoup. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Tu sais-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres, je ne balance point. Je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Non. Non. D'un ennemi, respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui, combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur, malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et toi? Votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse? Et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux sans doute, et la Phrygie 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés, de combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant toi, vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumais, tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes, hélas. Fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir, madame. Dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils. Et je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même avant chez les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre.
votre ilion encore de sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans une murs relevés, couronner votre fils. De moindres faveurs des malheureux prétendent, Seigneur. C'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs, et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez. Retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez! Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes voeux on lui promit l'empire. Je sais que pour régner, elle vint dans les pires. Le sort vous y voulut, l'une et l'autre amener. Vous pour porter des fers, elle pour en donner. Cependant, ai-je pris quelque soin de lui plaire? Et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, il porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? 3. Hector, contre vous révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux, doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Ah, souvenir cruel. Sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes. Et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier. Ou plutôt, vous haïr. Oui, mes vœux ont trop loin poussé leur violence pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande. Et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongeai pour lui ma vie et ma misère, mais enfin sur ses pas j'irai revoir son père. Ainsi, tous trois, Seigneur, par vos soins réunis... Allez, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver.
Ariade va bientôt conduire ici ses pas. Mais si je m'en croyais, je ne le verrai pas. Et qu'est-ce que ça veut pour vous de funeste, madame? N'est-ce pas toujours le même Oreste, dont vous avez 100 fois souhaité le retour, et dont vous regrettiez la constance et l'amour? C'est cet amour, payé des trop d'ingratitude, qui me rend dans ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi, quel triomphe pour lui, de voir mon infortune égaler son ennui. Et cela, dira-t-il, c'était fière Hermione. Elle me dédaignait, un autre l'abandonne. L'ingrate, qui mettait son cœur à si haut prix, apprend donc à son tour à souffrir de mépris. Ah, Dieu! Oh, dissipez ces indignes alarmes. Il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un amant vienne vous insulter? Il vous rapporte un cœur qu'il n'a pu vous ôter. Mais vous ne dites point ce que vous m'en impère. Dans ces retardements, si Pyrrhus persévère à la mort des croyants s'il ne veut consentir, mon père, avec les Grecs, m'ordonne de partir. Eh bien, madame, eh bien! Écoutez donc Oreste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste. Pour bien faire, il faudrait que vous le prévinciez. Ne m'avez-vous pas dit que vous le haïssiez? Si je le hais, Cléone, il y va de ma gloire, après tant de bonté dont il perd la mémoire. Lui qui me fut si cher et qui m'a pu trahir. Ah, je l'ai trop aimé pour ne le point haïr. Fuyez-le donc, madame. Et puisqu'on vous adore, Ah, laisse-moi ma fureur le temps de croître encore. Contre mon ennemi, laissez-moi m'assurer. Cléone, avec horreur, je m'en veux séparer. Il ne trévaria qu'être bien, l'infidèle. quoi? Vous en attendez quelqu'un jour aux nouvelles? Aimer une captive et l'aimer à vos yeux, tout cela n'a donc pu vous le rendre odieux? Après ce qu'il a fait, que saurait-il donc faire? Il vous aurait déplu s'il pouvait vous déplaire. Pourquoi veux-tu, cruel, irriter mes ennuis? Je crains de me connaître à l'état où je suis. De tout ce que tu vois, tâche de ne rien croire. Crois que je n'aime plus, vante-moi la victoire. Crois que dans son dépit, mon cœur s'est endurci. Hélas, et s'il se peut, fais-le-moi croire aussi. Tu veux que je le fuis? Eh bien, rien ne m'arrête. Allons, n'envions plus son indigne conquête que sur lui, sa captive étende son pouvoir. Fuyons! Mais si l'ingrat rentrait dans son devoir, si la foi dans son cœur retrouvait quelque place, s'il venait à mes pieds me demander sa grâce, si sous mes lois, amour, tu pouvais l'engager, s'il voulait. Mais l'ingrat ne veut que m'outrager. Demeurons toutefois pour troubler leur fortune. Prenons quelque plaisir à leur être importune, ou le forçons de rendre un nœud si solennel aux yeux de tous les Grecs, rendons-le criminel. J'ai déjà sur le fils attiré leur colère. Je veux qu'on vienne encore lui demander la mère. Rendons-lui les tourments qu'elle me fait souffrir, qu'elle le perde ou bien qu'il la fasse périr. Vous pensez que des yeux toujours ouverts aux larmes se plaisent à troubler le pouvoir de vos charmes? Et quel cœur, accablé de tant de déplaisir, de son
majesté. Hélas, pour mon malheur, je l'ai trop écouté. Je n'ai point du silence affecté le mystère. Je croyais sans péril pouvoir être sincère et sans armer mes yeux d'un moment de rigueur. Je n'ai pour lui parlé, consulté que mon cœur. Mais qui ne se serait comme moi déclaré sur la foi d'un amour si saintement juré? Mais voyait-il de l'œil que me voit aujourd'hui? Tu t'en souviens encore? Tout conspirait pour lui. Ma famille vengée, les Grecs dans la joie, nos vaisseaux tout chargés de dépouilles de Troie, les exploits de son père effacés par les miens. Ces feux que je voyais plus ardents que les miens. Mon cœur, toi-même enfin, de sa gloire ébloui, avant qu'il m'ait trahi. Vous m'avez tous trahi. Mais ce n'est trop bien. Quel qu'il soit Pyrrhus, Hermione est sensible. Oreste a des vertus. Il sait aimer du moins, et même sans qu'on l'aime. Et peut-être qu'il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'il vienne enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici. Le croirais-je, Seigneur, qu'un reste de tendresse vous fasse ici chercher une triste princesse? Ou ne dois-je imputer qu'à votre seul devoir l'heureux empressement que vous porte à mes voix? Tel est de mon amour l'aveuglement funeste. Vous le savez, madame, et le destin d'Oreste est de venir sans cesse adorer vos attraits et de jurer toujours qu'il n'y viendra jamais. Je sais que vos regards vont rouvrir mes blessures, que tous mes pas vers vous sont autant de parjures. Je le sais, j'en rougis. Mais j'atteste les dieux, témoins de la fureur de mes derniers adieux, que j'ai couru partout, ma perte certaine, dégagé mes serments et finissé ma peine. J'ai mendié la mort chez des peuples cruels, qui n'apaisaient leur Dieu que du sang des mortels. Ils m'ont fermé leur temple, et ces peuples barbares, de mon sang, prodigués, sont devenus avares. Enfin, je viens à vous, et je me vois réduit à chercher dans vos yeux une mort qui me fuit. Mon désespoir n'attend que leur indifférence. Ils n'ont qu'à m'interdire un reste d'espérance. Ils n'ont pour avancer cette mort où je cours qu'à me dire une fois ce qu'ils m'ont dit toujours. Voilà, depuis 1 an, le seul soin qui m'anime. Madame, c'est à vous de prendre une victime que les Scythes auraient dérobée à vos coups si j'en avais trouvé d'aussi cruel que vous. Quittez, Seigneur, quittez ce funeste langage. À des soins plus pressants, la Grèce vous engage. Que parlez-vous du site de mes cruautés? Songez à tous ces rois que vous représentez. Faut-il que d'un transport leur vengeance se demande? Est-ce le sang d'Oreste enfin qu'on vous demande? Dégagez-vous des soins dont vous êtes chargés. Les refus de Pyrrhus m'ont assez dégagé. Madame, il me renvoie, et quelque autre puissance lui fait du fils d'Hector embrasser la défense. L'infidèle. Ainsi donc,
tout prêt à le quitter, sur mon propre destin, je viens vous consulter. Et déjà même, je crois entendre la réponse, qu'en secret contre moi votre haine prononce. Et quoi? Toujours injuste dans vos tristes discours. De mon inimitié vous plaindrez-vous toujours? Et quelle est cette rigueur tant de fois alléguée? J'ai passé dans les pires où j'étais relégué. Mon père l'ordonnait. Mais qui sait si depuis je n'ai point en secret partagé vos ennuis? Pensez-vous avoir seul éprouvé des alarmes? Que l'épire jamais ne vu pleurer mes larmes? Qui vous a dit que malgré mon devoir, je n'ai pas quelquefois souhaité de vous voir? Souhaiter de me voir? Ah! Divine princesse, mais de grâce, c'est à moi que ce discours s'adresse. Ouvrez vos yeux, songez qu'Oreste est devant vous. Oreste, si longtemps l'objet de leur courroux. Oui, c'est vous, dont l'amour naissant avec leur charme leur a pris le premier le pouvoir de leurs armes. Vous que mille vertus me forçaient d'estimer, vous que j'ai plaint, enfin, que je voudrais aimer. Je vous entends. Tel est mon partage funeste. Le cœur est pour Pyrrhus et les vœux pour Oreste. Ne souhaitez pas le destin de Pyrrhus, je vous haïrai trop. Vous m'en aimeriez plus. Ah, que vous me verriez d'un regard bien contraire. Vous me voulez aimer et je ne puis vous plaire. Et l'amour seul alors se faisant obéir. Vous m'aimeriez, madame, en me voulant haïr. Oh, Dieu, tant de respect. Une amitié si tendre. Mais que de raison pour moi si vous pouviez m'entendre. Vous seul, pour Pyrrhus disputer aujourd'hui, peut-être malgré vous, sans doute malgré lui, car en fait vous êtes son âme. Mais qui vous l'a dit, Seigneur, qu'il me méprise? Ce regard, ces discours vous l'ont-ils donc appris? Ah. Jugez-vous que ma vue inspire de mépris, qu'elle n'allume en un cœur des feux si peu durables? Peut-être d'autres yeux me sont plus favorables. Poursuivez! Il est beau de m'insulter ainsi. Cruel, est-ce donc moi qui vous méprise ici? Vos yeux n'ont pas assez éprouvé ma constance. Je suis donc un témoin de leur peu de puissance. Je les ai méprisés. Qu'ils voudraient bien voir mon rival comme moi mépriser leur pouvoir. Que m'importe, Seigneur, sa haine ou sa tendresse, allez contre un rebelle armé toute la Grèce. Rapporte-lui le prix de sa rébellion, qu'en face de l'épire un sécontillon. Allez, après cela, direz-vous que je l'aime? Madame, faites plus et venez-y vous-même. Voulez-vous demeurer pour otage dans ces lieux? Venez, dans tous les cœurs, faire parler vos yeux. Faisons de notre haine une commune attaque. Mais Seigneur, cependant, s'il épouse Andromaque, Et, madame, songez que le honte pour nous, c'est d'une Phrygienne. Il devenait époux. et vous le haïssez. Avouez-le, madame, l'amour n'est pas un feu qu'on enferme en une âme. Tout nous trahit, la voix, le silence, les yeux. Et les feux mal couverts n'en éclatent que mieux. Seigneur, je vois bien. Votre âme prévenue
venin qui la tue. Toujours dans mes raisons, cherche quelques détours et croit qu'en moi la haine est un effort d'amour. Il faut donc m'expliquer. Vous agirez ensuite. Vous savez qu'en ces lieux, mon devoir m'a conduite. Mon devoir m'y retient. Et je n'en puis partir que mon père ou Pyrrhus ne m'en fasse sortir. De la part de mon père, allez lui faire entendre que l'ennemi des Grecs ne peut être son gendre. Du Troyen ou de moi, faites-le décider. Qu'il songe qui des deux il veut rendre ou garder. Enfin, qu'il me renvoie ou bien qu'il vous le livre. Adieu. S'il y consent, je suis prête à vous suivre. Oui, oui, vous me suivrez, n'en doutez nullement. Je vous réponds déjà de son consentement. Je ne crains pas enfin que Pyrrhus la retienne. Il n'a devant les yeux que sa chair troyenne. Tout autre objet le blesse, et peut-être aujourd'hui, il n'a pas qu'un prétexte à l'éloigner de lui. Quelle joie d'enlever à l'épire une si belle proie! Sauve tout ce qui reste, et d'Hector, et de Troie, garde sa fille, sa veuve, 1000 autres encore, et pire, c'est assez. Qu'Hermione rendue perde à jamais tes bords et ton prince de vue. Mais un heureux destin le conduit en ces lieux. Parlons. Amour, attend d'un trait ferme ses yeux. Oh! Je vous cherchais, Seigneur! Un peu de violence m'a fait de vos raisons. Combattre la puissance, je l'avoue. Mais depuis que je vous ai quitté, j'en ai senti la force et connu l'équité. J'ai songé comme vous qu'à la Grèce, à mon père, à moi-même. En un mot, je devenais contraire, que je relevais Troie et rendais imparfait tout ce qu'a fait Achille et tout ce que j'ai fait. Je ne condamne plus un courroux légitime et l'on vous va, Seigneur, livrer votre victime. Seigneur, par ce conseil prudent et rigoureux, c'est acheter la paix du sang d'un malheureux. Oui, mais je veux l'assurer davantage. D'une éternelle paix, Hermione est le gage. Je l'épouse. Il semblait qu'un spectacle d'hindou n'attendît dans ces lieux qu'un témoin, tel que vous. Vous y représentez tous les Grecs et son père, puisqu'en vous, Ménélas voit revivre son frère. Allez! Voyez-la donc! Et dites-lui que demain, j'attends avec la paix son cœur de votre main.
Mes soins vous ont rendu votre conquête. J'ai vu Pyrrhus, madame, et votre hymen s'apprête. On le dit. Et de plus, on vient de m'assurer que vous ne me cherchez que pour m'y préparer. Et votre âme à ses vœux ne sera pas rebelle. Qu'il ait cru que Pyrrhus ne fut pas infidèle, que sa flamme attendrait si tard pour éclater, qu'il reviendrait à moi quand je l'allais quitter. Je veux croire avec vous qu'il redoute la Grèce, qu'il suit son intérêt plutôt que sa tendresse, que mes yeux sur votre âme étaient plus absolus. Non. Madame, il vous aime et je n'en doute plus. Vos yeux ne font-ils pas tout ce qu'ils veulent faire? Et vous ne vouliez sans doute pas lui déplaire. Mais que puis-je, Seigneur? On a promis ma foi. Lui réavirai-je un bien qui ne tient pas de moi? L'amour ne règle pas le sort d'une princesse. La gloire d'obéir est tout ce que nous laisse. Cependant, je partais. Et vous avez pu voir combien je relâchais pour vous de mon devoir. Ah, que vous saviez bien, cruel. Mais, madame, chacun peut à son choix disposer de son âme. La vôtre était à vous. J'espérais. Mais enfin, vous l'avez pu donner sans me faire un larcin. Je vous accuse aussi bien moins que la fortune. Et pourquoi vous lassez d'une plainte importune? Tel est votre devoir, je l'avoue. Et le mien est de vous épargner un si triste entretien. Attendais-tu, Cléone, à un courroux si modeste? La douleur qui se tait n'en est que plus funeste. Je le plains, d'autant plus qu'auteur de son ennui, le coup qu'il a perdu n'est parti que de lui. Comptez depuis quel temps votre hymen se prépare. Il a parlé, madame. Et Pyrrhus se déclare. Mais tu crois que Pyrrhus craint? Et que craint-il encore? Non, il n'est point ennemi de lui-même. Il veut tout ce qu'il fait, et s'il m'épouse, il m'aime. Mais qu'on reste à son gré m'impute ses douleurs. N'avons-nous d'entretien que celui de ses pleurs? Pyrrhus, reviens à nous. Eh bien, chère Cléone, conçois-tu les transports de l'héros Hermione? Sais-tu qu'il est Pyrrhus? T'es-tu fait raconter le nombre des exploits? Mais qui le peut compter? Intrépide, partout suivi de la victoire, charmant, fidèle, enfin, rien ne manque à sa gloire. Songe! Dissimulez! Votre rival en pleurs vient à vos pieds sans doute apporter ses douleurs. Ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons, que lui dirais-je? Où fuyez-vous, madame? N'est-ce pas à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurant à vos genoux? Je ne viens point ici par de jalouses larmes vous envier un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas,
J'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée. Avec lui dans la tombe, elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez quelque jour, madame, pour un fils, jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qu'il nous reste et qu'on veut nous l'ôter. Hélas, lorsque, lassés de 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer, et mon fils, avec moi, n'apprendra qu'à pleurer. Je conçois vos douleurs, mais un devoir austère, quand mon père a parlé, m'ordonne de me taire. C'est lui que de Pyrrhus fait agir le courroux. S'il faut fléchir Pyrrhus, qui le peut mieux que vous? Vos yeux assez longtemps ont régné sur son âme. Faites-le prononcer. J'y souscrirai, madame. Quel mépris la cruelle attache à ses refus. Je croirai ses conseils, et je verrai Pyrrhus. Un regard confondrait Hermione et la Grèce. Mais lui-même, il vous cherche. Où donc est la princesse? Ne m'avais-tu pas dit qu'elle était en ces lieux? Je le croyais. Tu vois le pouvoir de mes yeux? Que dit-elle, Phénix? Hélas, tout m'abandonne. Allons, Seigneur, marchons sur les pas d'Hermione. Qu'attendez-vous? Rompez ce silence obstiné. Il a promis mon fils. Il ne l'a pas donné. Non, non, j'ai beau pleurer, sa mort est résolue. Daigne-t-elle sur nous tourner au moins la vue? Quel orgueil! Sortons. Je ne fais que l'irriter encore. Allons aux Grecs, livrer le fils d'Hector! Ah, Seigneur! Arrêtez! Que prétendez-vous faire? Si vous livrez le fils, livrez-leur donc la mère. Vos serments m'ont tantôt juré tant d'amitié. Dieu, ne pourrais-je au moins toucher votre pitié? Sans espoir de pardon m'avez-vous condamné. Phénix vous le dira! Ma parole est donnée! Vous, qui braviez pour moi tant de périls divers. J'étais aveugle alors! Mes yeux se sont ouverts! Sa grâce à vos désirs pouvait être accordée! Mais vous ne l'avez pas seulement demandé, sans les faire! Ah, Seigneur! Vous entendiez assez des soupirs qui craignaient de se voir repoussés. Pardonnez, à l'éclat d'une illustre fortune, ce reste de fierté qui craint d'être importune. Vous ne l'ignorez pas, Andromaque sans vous n'aurait jamais d'un maître embrassé les genoux. Non, non! Vous me haïssez! Et dans le fond de l'âme, vous craignez de devoir quelque chose à ma flamme. Ce fils même, ce fils, l'objet de tant de soins. Si je l'avais sauvé, vous l'en aimeriez moins. La haine, le mépris contre moi, tout s'assemble. Vous me haïssez plus que tous les Grecs ensemble. Jouissez à loisir d'un si noble courroux. Seigneur, voyez l'état où vous me réduisez. J'ai vu mon père mort,
et nos murs embrasés. J'ai vu trancher les jours de ma famille entière et mon époux sanglant traîner sur la poussière, son fils, seul, avec lui réservé pour les faire. Mais que ne peut un fils? Je respire, je serre, j'ai fait plus. Je me suis quelquefois consolé qu'ici, plutôt qu'ailleurs, le sort m'eût exilé. Qu'heureux dans son malheur, le fils de tant de rois, puisqu'il devait servir, fut tombé sous vos lois. J'ai cru que sa prison deviendrait son asile. Jadis, Priam soumis, fut respecté d'Achille. J'attendais de son fils encore plus de bonté. Pardonne, cher Hector, à ma crédulité. Je n'ai pu soupçonner ton ennemi d'un crime. Malgré lui-même, enfin, je l'ai cru magnanime. S'il était assez pour nous laisser du moins au tombeau qu'à ta cendre ont élevé mes soins, et que finissant là sa haine et nos misères, il ne sépara point des dépouilles si chères. Madame, commandez! On peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui. Je sens un regret qu'en excitant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais amener plus de haine en ces lieux. Mais madame, du moins, tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère, s'ils sont d'un ennemi qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me poussez-vous vous-même à vous trahir? Au nom de votre fils, cessons de nous haïr. À le sauver enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie? Faut-il qu'en sa faveur, j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le. Sauvez-vous. Je sais de quel serment je romps pour vous les chaînes. Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione. Et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau préparé pour sa tête. Mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner. Je vous le dis, il faut ou périr, ou régner. Ça va?
l'ingratitude ne peut plus de son sort souffrir l'incertitude. C'est craindre, menacer et gémir trop longtemps. Je meurs si je vous perds. Mais je meurs si j'attends. Songez-y, je vous laisse. Et je viendrai vous prendre pour vous mener au temple où ce fils doit m'attendre. Et là, vous me verrez soumise ou furieux, vous couronner, madame, ou le perdre à vos yeux. Je vous l'avais prédit qu'en dépit de la Grèce, de votre sort encore, vous seriez la maîtresse. L'heure de l'épée des discours sont suivis. Il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Madame, à votre époux c'est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel. Lui-même, il porterait votre âme à la douceur. Quoi? Je lui donnerai Pyrrhus pour successeur? Ainsi le veut son fils, que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tout ces mânes en rougissent? Qu'il méprisa, madame, un roi victorieux qui vous fait remonter au rang de vos aïeux? Qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère? Qui ne se souvient plus qu'Achille était son père? Qui dément ses exploits et les rend superflus? Dois-je les oublier s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Hector privé de funérailles et traîné sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père à mes pieds renversés, ensanglantant l'autel qu'il tenait embrassé? Songe, songe, Céphise, à cette nuit cruelle qui fut pour tout un peuple une nuit éternelle. Figure-toi, Pyrrhus, les yeux étincelants, entrant à la lueur de nos palais brûlants, sur tous mes frères morts, se faisant un passage, et de sang tout couvert, échauffant le carnage. Songe au cri des vainqueurs. Songe au cri des mourants, dans la flamme étouffée, sous le fer expirant. Peins-toi dans ces horreurs, Andromaque éperdu. Voilà comme Pyrrhus va s'offrir à ma vue. Voilà par quels exploits il sut se couronner. Enfin, voilà l'époux que tu me veux donner. Sur lui, sur tout son peuple, il vous rend souveraine. Est-ce là ce vainqueur, digne de tant de haine? Ta foi dans mon malheur s'est montrée à mes yeux. Mais j'ai cru qu'à mon tour, tu me connaissais mieux. Quoi donc? As-tu pensé qu'Andromaque infidèle put trahir un époux qui croit revivre en elle? Et que de tant de morts réveillant la douleur, le soin de mon repos me fit troubler le leur? Je sais quel est Pyrrhus. Violent, mais sincère. Céphise, il fera plus qu'il n'a promis de faire. Sur le courroux des Grecs, je m'en repose encore. Leur haine va donner un père au fils d'Hector. Je vais donc, puisqu'il faut que je me sacrifie, à
aussitôt maintenant, à moi seul funeste, d'une infidèle vie abrégera le reste. Et sauvant ma vertu, rendra ce que je dois à Pyrrhus, à mon fils, à mon époux, à moi. Voilà de mon amour l'innocent stratagème. Voilà ce qu'un époux m'a commandé lui-même. J'irai seul rejoindre Hector mes aïeux. Céphise, c'est à toi de me fermer les yeux. Ah, ne prétendez pas que je puisse survivre. Non! Non! Je te défends, Céphise, de me suivre. Je confie à tes soins mon unique trésor. Si tu vivais pour moi, vis pour le fils d'Hector. Fais connaître à mon fils les héros de sa race. Autant que tu pourras, conduis-le sur leurs traces. Dis-lui par quels exploits leurs noms ont éclaté, plutôt ce qu'ils ont fait que ce qu'ils ont été. Parle-lui tous les jours des vertus de son père, et quelquefois aussi parle-lui de sa mère. Mais qu'il ne songe plus, ses filles, à nous venger. Nous lui laissons un maître, il le doit ménager. Qu'il ait de ses aïeux un souvenir modeste. Il est du sang d'Hector, mais il en est le reste. Et pour ce reste, j'ai moi-même, en un jour, sacrifié mon sang, ma haine et mon amour. madame, et ce cruel mépris n'a pas du moindre trouble agité vos esprits. Vous soutenez en paix une si rude attaque, vous qu'on voyez frémir au seul nom d'Andromaque, vous qui sans désespoir ne pouviez endurer que Pyrrhus d'un regard l'a voulu honorer. Il l'épouse. Il lui donne avec son diadème la foi que vous venez de recevoir vous-même. Et votre bouche encore, muette, attendant lui, n'a pas daigné s'ouvrir pour se plaindre de lui. Voilà que je crains, madame, un calme si funeste, et qu'il vaudrait bien mieux. Veux-tu venir au reste? Il vient, madame, il vient. Et vous pouvez juger qu'à bientôt à vos pieds il allait se ranger, prête à servir toujours, sans espoir de salaire. Vos yeux ne sont que trop assurés de lui plaire. Mais il entre. Ah. Madame,
Est-il vrai qu'une fois Oreste en vous cherchant obéisse à vos lois? Ne m'a-t-on point flatté d'une fausse espérance? Avez-vous, en effet, souhaité ma présence? Croirais-je qu'à la fin vos yeux désarmés veulent... Je veux savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime? Oh, Dieu! Mes respects, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes injures... mon désespoir, mes yeux de pleurs toujours noyés. Mais quel témoin croirez-vous si vous n'y croyez? Vengez-moi, je crois tout. Eh bien, allons, madame. Mettons encore un coup, toute la graisse en flamme. Partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons. Je ne veux pas si loin porter de tels affronts. Quoi? De mes ennemis couronnant l'insolence, j'irai attendre ailleurs une lente vengeance. Et je m'en remettrai au destin des combats qui peut-être, à la fin, ne me vengerai pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans une heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple. Il faut immoler. Qui? Pyrrhus. Pyrrhus, madame! Ah, et quoi? Votre haine chancelle? Courez et craignez que je ne vous rappelle. Vengeons-nous, j'y consens, mais par d'autres chemins. Soyons ses ennemis et non ses assassins. Faisons de sa ruine une juste conquête. Quoi? Pour réponse aux Grecs, porterai-je sa tête? Souvenez-vous qu'il règne et qu'un front couronné... Ne vous suffit-il pas que je l'ai condamné? Ne vous suffit-il pas que ma gloire offensée demande une victime à moi seule adressée? Qu'Hermione et le prince ont opprimé, que je le hais. Enfin, que je l'aimais. Je ne m'en cache point. L'ingrat m'avait su plaire, soit qu'ainsi l'ordonna mon amour ou mon père, n'importe. Mais enfin, réglez-vous là-dessus. Malgré mes vœux, Seigneur, honteusement dessus, malgré la juste horreur que son crime me donne, tant qu'il vivra, craignez que je ne lui pardonne. Doutez jusqu'à sa mort d'un courroux incertain. S'il ne meurt aujourd'hui, j'ai pu l'aimer demain. Eh bien, il faut le perdre et prévenir sa grâce. Il faut... Mais cependant, que faut-il que je fasse? Vous voulez qu'un roi meure, et pour son châtiment, vous ne donnez qu'un jour, qu'une heure, qu'un moment. Mais c'est pendant ce jour il épouse Andromaque. Dans le temple déjà le trône est élevé, ma honte est confirmée et son crime achevé. Enfin, qu'attendez-vous? Il vous offre sa tête, sans garde, sans défense, il avance à cette fête, autour du fils d'Hector, il les fait tous ranger. Il s'abandonne au bras, qui me voudra venger? Enfin, qu'attendez-vous? Qui voulez-vous? Texte. Armés avec vos Grecs. Armés avec vos Grecs. Tous ceux qui m'ont suivi, soulevez vos amis, tous les miens sont à vous. Ils vous trahissent, me trompent et nous méprisent tous. Mais madame, Ah! C'en est trop, Seigneur. Tant de raisonnements offensent ma colère. J'ai voulu vous donner les moyens de le faire. Rendre Oreste content. Mais enfin, je vois bien, il veut toujours se plaindre et ne méritait rien.
mon vaisseau le temple, où l'or y mène sa propre, où vous n'osez aller mériter ma conquête. Là, de mon ennemi, je serai m'approcher. Je percerai le cœur que je ne puis toucher. Et mes sanglantes mains, sur moi-même tournées, aussitôt malgré lui, joindront nos destinées. Et tout ingrat qu'il est, il me sera plus doux de mourir avec lui que de vivre avec vous. Non! Je vous priverai de ce plaisir funeste. Madame, il ne mourra que de la main d'Oreste. Vos ennemis par moi vont être immolés, et vous reconnaîtrez mes soins, si vous voulez. De votre sœur, laissez-moi la conduite. Et que tous vos vaisseaux soient prêts pour notre fuite. Vous ne m'attendiez pas, madame. Et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas, et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voue. Un autre vous dirait que dans les champs troyens, nos deux pères, sans nous, formèrent ces liens, et que, sans consulter ni mon choix, ni le vôtre, nous fûmes sans amour, engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumis. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis, loin de les révoquer, je voulus y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en Épire, et quoique d'un autre œil, l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtai point à cette ardeur nouvelle. Je voulus m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine. Et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte. Et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre entraînés, nous courons à l'autel, nous jurer malgré nous un amour immortel. Après cela, madame, éclaté contre un traître, qui l'est avec douleur et qui pourtant veut l'être. Pour moi, loin de contraindre un si juste courroux, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés au parjure. Je crains votre silence, et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant 1000 secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime à voir que du moins vous vous rendiez justice, que voulant bien rompre un nœud si solennel,
vous vous abandonniez au crime en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? La perfidie a de quoi vous tenter, et vous ne me cherchez que pour vous en vanter. Quoi? Sans que ni serment ni devoir vous retiennent. Rechercher une grecque, amant d'une troyenne, mais quitter, mais reprendre, retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector. Tout ça par un cœur toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa foi. Pour plaire à votre épouse, il vous faudra peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Vous veniez de mon front observer la pâleur pour aller dans ses bras rire de ma douleur. Pleurante après son char, vous voulez qu'on me voie. Mais Seigneur, en un jour, ce serait trop de joie. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ce que vous portez? Texte. Du vieux père d'Hector. Du vieux père d'Hector, la valeur abattue, au pied de sa famille expirant à sa vue, tandis que dans son sein, d'autres bras enfoncés cherchent un reste de sang que l'âge avait glacé. Dans des ruisseaux de son toit ardente plongée, de votre propre main, Polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grecs, indignés contre vous. Que peut-on refuser à ces généraux coups? Madame, je sais trop avec quel excès de rage la vengeance d'Hélène emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé. Mais enfin, je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien, trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Mais il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez pas m'arrêter dans vos fers. J'ai craint de vous trahir. Peut-être je vous sers. Nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à m'aimer, en effet. Je n'étais point aimée. Cruelle! Qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore, malgré tes infidélités, et malgré tous mes Grecs, honteux de mes bontés, je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant. Qu'aurais-je fait fidèle si même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas, ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens.
Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être le témoin. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour. Demain, vous serez maître. Mais vous ne répondez point. Perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur, impatient de retrouver ta Troyenne, ne souffre aucun regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner les dieux, la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, mais crains encore d'y trouver Hermione. Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit? Quel chagrin me dévore? Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Ah! Ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais? Le cruel, de quel œil il m'a congédié, sans pitié, sans remords, au moins étudié. L'ai-je vu se plaindre un moment, et n'ai-je pu tirer un seul gémissement? Muet à mes soupirs, tranquille à mes alarmes, semble-t-il seulement qu'il lui part à mes larmes, et je le plains encore. Et pour comble d'ennui mon cœur, mon lâche cœur s'intéresse pour lui. Je tremble aux seules pensées du coup qui le menace, et prête à m'évenger, je lui fais déjà grâce. Non, ne révoquons point l'arrêt de mon courroux, qu'il périsse. Aussi bien il ne veut plus pour nous. Le perfide triomphe se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cet orage. Il croit qu'est toujours faible et d'un cœur incertain. Je parlerai d'un bras les coups de l'autre main. Il me laisse l'ingrat cet embarras funeste. Non, non, encore un coup, laissons agir au reste, qu'il meure. Puisqu'enfin il a dû le prévoir, et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir.
à le vouloir. C'est donc moi qui l'ordonne. Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione. Ce prince, dont mon cœur se faisait autrefois, avec tant de plaisir redire les exploits, à qui même en secret je m'étais destinée, avant que les conclus ce fatal hyménée. Je l'ai donc traversé tant de mers, tant de tailles, et pour venir si loin préparer son trépas, l'assassiner, le perdre. Des bons qui expirent, Cléone. Qu'ai-je fait? Que viens-tu me dire? Qu'est fait Pyrrhus? Il est au comble de ses vœux, le plus fier des mortels et le plus amoureux. Je l'ai vu vers le temple où son hymen s'apprête, mener en conquérant sa nouvelle conquête, et d'un œil où brillait sa joie et son espoir, s'enivrer en marchant du plaisir de la voir. Andromaque, au travers de 1000 cris de joie, porte jusqu'aux autels le souvenir de Troie, incapable d'aimer et de haïr, sans joie et sans murmure. Elle semble obéir. N'étais-tu point présenté à sa vue? L'ingrat a-t-il rougi lorsqu'il t'a reconnu? Son trouble avoua-t-il son infidélité? Mais a-t-il jusqu'à la fin soutenu sa fierté? Madame, il ne voit rien. Son salut et sa gloire semblent être avec vous, sortis de sa mémoire. Sans songer qui le suit, ennemi ou sujet, il poursuit seulement ses amoureux projets. Autour du fils d'Hector, il a rangé sa garde et croit que c'est lui seul que le péril regarde. Phénix en répond qu'il l'a conduit exprès dans un fort, éloigné du temple et du palais. Voilà dans ses transports le seul soin qui lui reste. L'ingrat, il mourra. Mais que t'a dit Oreste? Oreste, avec ses Grecs, dans le temple est entré. Eh bien, à me venger n'ont-ils pas préparé? Je ne sais. Tu ne sais? Mais quoi donc? Oreste encore? Oreste me trahit? Oreste vous adore, mais de 1000 remords. Son esprit combattu croit tantôt son amour, sa vertu. Il respecte en Pyrrhus l'honneur du diadème. Il respecte en Pyrrhus Achille et Pyrrhus même. Enfin, il est entré sans savoir dans son cœur s'il en devait sortir coupable ou spectateur. Non, non, il les verra triompher sans obstacle. Il se gardera bien de troubler ce spectacle. Je sais de quel remords son courage est atteint. Le lâche craint la mort, et c'est tout ce qu'il craint. Quoi? Sans qu'il employât une seule prière, ma mère en sa faveur arma la Grèce entière. Ses yeux pour leur querelle, en 10 ans de combat, virent périr 20 rois qu'elle ne connaissait pas. Et moi, je ne prétends que la mort d'un parjure, et je charge un amant du soin de mon injure. Il peut me conquérir à ce prix sans danger, je me livre moi-même et ne puis me venger. Madame, c'en est fait, et vous êtes servi. Pyrrhus rend à l'autel son infidèle vie. Il est mort? Il expire, et nos Grecs irrités ont lavé dans son sang ses infidélités. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience.
Ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups, qu'il sentit en mourant qu'il expirait pour vous. Vous seul avez poussé les coups. C'est toi, perfide! Et n'impute qu'à toi ton lâche parricide. Avez-vous cru cruel l'immoler aujourd'hui, sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle de son sort qui t'a rendu l'arbitre. Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Quoi? Oh Dieu, ne m'avez-vous pas vous-même ici, tantôt hors de les autres pas? Ah, fallait-il croire une amante insensée? Ne devais-tu pas lire au fond de ma pensée? Quand je l'aurais voulu, fallait-il y souscrire? N'as-tu pas dû 100 fois te le faire redire? Toi-même, avant le coup, me venir consulter, y revenir encore, ou plutôt m'éviter. Que ne me laisses-tu le soin de ma vengeance, qui t'amène en des lieux où l'on fuit ta présence? Voilà de ton amour le détestable fruit. Tu m'as porté cruel le malheur que te suis. C'est toi, n'allant Massad à tous les deux fatales, l'a fait pour son malheur, penché vers ma rivale. Nous le verrions encore, nous partager ses soins. Il m'aimerait peut-être, il le feindrait du moins. Adieu. Tu peux partir. Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille. Et c'est assez pour moi. Traître, qu'elle ait produite un monstre comme toi. Que vois-je? Est-ce Hermione? Et que viens-je d'entendre? Pour qui coule le sang que je viens de répandre? Si je suis, si je l'en crois, un traître, un assassin, est-ce Pyrrhus qui meurt? Et si je reste enfin? Quoi? J'étouffe en mon cœur la raison qui m'éclaire. J'assassine à regret un roi que je révère. Je viole en un jour les droits des souverains, ceux des ambassadeurs, ceux même des humains. Texte. Ceux même des hôtels où ma fureur l'assiège. Je deviens parricide, assassin, sacrilège. Pour qui? Pour une ingrate à qui je le promets, qui même s'il ne meurt, ne me verra jamais, dont j'épouse la rage. Et quand je l'ai servie, elle me redemande et son sang, et sa vie. Elle l'aime. Et je suis un monstre furieux. Je la vois
jamais s'éloigner de mes yeux. Où sont ces deux amants? Pour couronner ma joie, dans leur sang, dans le mien, il faut que je me noie. Tous les deux en mourant, je les veux regarder. Réunissons trois cœurs qui n'ont pu s'accorder. Et quelle épaisse nuit tout à coup m'environne. De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Mais quelle horreur me saisit! Grâce au ciel, j'entrevois. Dieu! Quel ruisseau de sang coule autour de moi! Oh! Seigneur! Pyrrhus? Je te rencontre encore? Et trouverai-je partout un rival que j'aborde? Percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Vois-je, à mes yeux, Hermione l'embrasse? Elle vient le sauver au coup qui le menace? Dieu! Quel affreux regard elle jette sur moi! Et quel démon! Quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, fille d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit?